Tujingkah a houbung mite ho, chuti le tahsa lam toh la kasopite ho, lhagao lam toh la Pakai lengpi lei na katohkhompi ho jouse masanga kipa thu seithei a kaum jeh in, Pathen kathangvah in, ho jouse chunga jong kipa thu avel in kahin phong kit in ahi. Kei hi pao thei louvin lhakhat tabang kaum in, doctor ho vang chun lhani jou le napao thei ding ahi atiuvin. Kalol kei a nahi jeh a chu keima vocal cord kiti khat atoh kha hi, o hung sonna cord khat hi kiat kha hi. Hijeh a chu kipao thei lou action a kasei thei ji hi. Pathen henga in kalhun teng le kasopi ho, houbung mite ho masanga kipa thu kasei theina dingin neipaosah teitei jeng kati ahi. Kahung kit jong chun kapao thei naipon. Vanleng sunga mi khat in eihou lou pon kei in, kei la asuhsah um e. Ama chu ana kivetsah dan a igel mai thei hi. Ahivangin Pathen lungset in kahung pao thei nai kakipah lheh jeng e. Dammona hetman louvin kanei jin ahile, houbung mite ho neitaopeh uvin ti kaja in, nilhah seh tabang kiti mai le, houbung kaina chan seh in, department ho jouse kaina lhah a, adeh deh a, head deacon pan hi pho pho jing a, houbung mite hon nasatah a neitaopeh uva, nute ho in jong akai chan seh u neitaopeh uva, tin le Men Society, tin le Women, chuteng le mission kaikhomna chan a jong ka u te ho eiphonpeh uva. Hiche kangaito le, Pathen in damna eipeh a, iti kipa thu sei louva kium ham tia chu kahung um e. In lam jeng kagel in, ajeh chu kaning kalai kihal jeng e, mi khopi sunga chu um thei behseh lou, mihem kahi, thinglhang mi kahi chung chun a, chuna kah chu dammo behseh toh ahi kit le, ahilou Pathen in eilungset in, kadammo hi koima jong kahetsah nom lou. Tulai a hi dammo behseh mi hetsah lou le ipi ham, sen sum khat a jong um thei. Min sum le pai angaichat ham, tia jong min agel thei, ti tah a. Mi gel lou lou ding bou kagel e. Ahivangin, hoilai lai a kona ipi ti ham jong kahepon, a phone jong kaha tham pon, kachate tham e. Katia ni in, ipi ham, kaga khe thang in ahile, min sum le, mi ngailut lungset kahung chan in, ipi jeh a kon ham tile, hilanga nangho hi kaikhom chan a neitaopeh nau jal a chu, Pathen ngailut kahung chan a, hetphah lou, sopi sangkam a kona jong ngailut kachan a, hospital sung jenga jong, doctor ho, nurse ho ngailut lungset kachan a, tua hi nangho koma hung ding thei kahi bou ahi. Pathen in eilungset mong mong in, hia hi thyroid cancer ahi. Ahivanga, adam theng ding nahitai, nanga hi vang tia vang chu, doctor hon jong assurance eipeh ngam u ahi. Nanga hi akipan til ahin, aning a kakheu thengsel uva, kaladoh thengsel uva ahile, tua hi adam thengsel ding nahitai, ati. Ahinla, cancer natna nei ho vang hi, mi tampi vang chu, damin vang, akinungle pouvin ahi, kakijam mun a chun. Mi hi, jana 70 tabang, 70% tabang hi, adamdoh jong um ahi. Adamdoh jong, akium som som nai. Atamjo vang adamdoh poi. Hiche chu kangaito nai le kei jong, adamdoh jou lou ding lah a chu, jao kaga, jao ding kaga le hisah ma le, mihem hina jal in kalung vang aneo thou in ahi. Atuti tah a mi lunglen jat kahi louna kah a, mi lungneo langthim kahi na kah a, Hitabang dinmun a hung um phat chun, ka lung vang aneo neo poi. Ahivangin Pathen in aga taovin. Nangin ka tahsa hi nasem ahin. Nangin dam hen nati le dam jing thei ahi. Ti khat chu um ahi. Pathen in mihem khat chu dam hen nati le dam jing thei chu ahi nai. Ama thu thu chu ahi nai, ahivanga ama toh ding nom khat aum in, mihem in aga toh ding nom khat aum thu ahi jeh chun, tua doctor a kiti kan mo jong hitan. Lamka lam ho jong mi ni dang, kei banga thyroid cancer ahin, amaho jong chu damlou in, kala Mangpum in akinungle uvin, kei vang chu damsel in kahung kinungle. Ahivanga chu kei a chu surgery department te in, adap thengsel ding ahitai, kap thengsel lou ahitai atin, department chu ahi sot uvin, department chu eijan lai ta ahin, department chu te chun, hiche department chu nuclear medicine akiti in, nuclear medicine department in eijan ahin, amaho chun surgery department in gamtin sei jongle, ana um thei nalai ahi jeh chun, nakijan be ding ahi. Atiuvin, January le nahung kit ding, aban state kichan kit diu ahi. Tuhin, naning alai kihal behseh tan, in a la kichol lou tan, atiuvin. Doctor ho chun, kamai, kamel su kadon le, kakinungle kai thim tai tai le, nahung teitei ding ahi, nahung lou va le, kei mong mong lou ding, tia in iga teng u hin. Kei jong, kale che kit ding ahin, January le, aban process che kit ding, ipi apol bu nam chu kei tapoi. Ipi jongle, adamdoh a hung kalsong kahitai ti chu, houbung mi ho kanetsah ahi. Adam lheh vang kahi nai pon, kalou ne ho, ateng le, lou eikikap ho, eikidonsah ho hi, lou hatah ahi jeh chun, kagilpi na tho jong kit pon, tuhin kagilpi ana kit in, side effect khat chu um kit in. Mun khat na dam vanga chu mun khat atho lam kit ahi. Hiti ahi jeh chun Pathen in dam thengsel a eikoi dinga, nei taopi nau pan jong a chun, nei taopi jom jing kit uvin tia, houbung mite ho, kipa thu sei ta koma, kin ta kai nei tin, keima seiyin hichan chu hin tin, kasei khel a um Pathen eingai ding tin, kasei kha chang khat chang hin jong le Pathen phatthei eiboh peh tauhen, chan chu tante.